ما تضيعش وقتك في مساعدة الناس في أمريكا. خليني أقول لك إزاي ممكن إن أنت تعرف مين تساعده ومين ما تساعدوش. I go off work ethic, like if I know what they're asking the money for, the favor. أنا دلوقتي واحد لو بسعى ليا لنفسي هيبان إذا كنت أنا بسعى ولا لأ، هيبان إذا كنت أنا عايز أعمل حاجة فعلا ولا لأ لنفسي. لان انت ممكن ناس كتيره جدا تقول لك نفس الكلام ده وفي الاخر هتسعى معاهم جدا جدا وهتلاقيهم هم اصلا مش بيخطوا خطوه لنفسهم وانت بتحاول تسعى وتساعد وتاخد من وقتك ومجهودك. I've done a lot of favors. A lot of people owe me a lot of money because of the favors. I lost a lot of. عن طريق حاجه بسيطه جدا وانا بتبعها وصدقني نفعت معايا لفتره طويله جدا لان ضيعت وقت كتير جدا في مساعده ناس كتير لا تستحق المساعده. ما تضيعش وقتك في مساعدة الناس في أمريكا. وأنا ليه بقول لك الكلام ده؟ خليني أشرح لك أكتر. خد بالك أنا هنا بكلمك مش على الناس اللي في أمريكا بس، أنا هنا بكلمك على الناس في العموم، ناس كتيرة جدا محتاجة مساعدة بس مش الناس كلها تستاهل المساعدة. تعال أديك فكرة أكتر ونفهم انا قصدي ايه. يعني لو انت واحد اصلا متعود ان انت بتساعد الناس في العموم وايا كان بقى، انت هنا مسافر، انت هنا في بلدك، انت هنا مع صحابك، المهم ان انت واحد فطرتك في ان انت بتساعد الناس. هل لو سالت الناس دي كل الناس اللي انت ساعدتهم كانوا يستاهلوا ان هم يتساعدوا ولا لا؟ 100% هيقولوا لك ان مش كل الناس فعلا كانت تستاهل المساعده. ولكن خليني اقول لك ازاي ممكن ان انت تعرف مين تساعده ومين ما تساعدوش. يلا بينا. مين ومين ما تساعدوش في امريكا. لو انت في اي مكان في العالم كله في ناس حابب ان انت تساعدها او ناس تطلب منك ان انت تساعدهم ومش عارف يستحقوا ولا لا، اتبع النظريه اللي انا ماشي بيها وهي صد رده. بمعنى دلوقتي انت عايز تعرف الشخص اللي انت يعني هتسعى له ده يستحق السعي منك ليه ولا لا. طيب ازاي اقدر اعرف ده؟ عن طريق حاجه بسيطه جدا وانا بتبعها وصدقني نفعت معايا لفتره طويله جدا لان ضيعت وقت كتير جدا في مساعده ناس كتير لا تستحق المساعده. اول حاجه هتعملها ان هو لما يطلب منك الطلب هترده له بطلب على طول، والطلب ده ليه علاقه بالحاجه اللي هو طالبها. لما واحد يطلب منك ان هو بيدور على شغل فانت تقول له على طول طيب ممكن تبعت لي مثلا السي في بتاعك، ما تقولوش طيب انا هدور لك على شغل، هو انت مجالك ايه، هو انت بتعمل ايه. افهم منه كل الكلام ده في التليفون او ان بيرسون عادي جدا، ولكن لما بتيجي تاخد الاكشن تقول له على طول كده انت دلوقتي معاك السي في بتاعك ولا لا. اول ما هيقول لك معايا وهبعته لك وكل الكلام ده تمام جدا، هنا انت عملت اول رده، هو صد وانت رديت. هو قال لك انا دور لي على شغل فانت فهمت منه المجال بتاعه والشغل اللي هو بيشتغلوا في ايه وطلبت منه الرده بتاعتك، وهو ابعت لي السي في بتاعك علشان اعرف ادور لك على شغل عن طريق السي في. وده هنا بيكون اول اختبار مش تاني اختبار، لان الموضوع بيبقى ماشي على مرحله، المرحله الاولى والثانيه. عشان كده بقول لك دايما صد رده، بمعنى ان هو لما يبعت لك السي في بتاعه او الريزومي بتاعه تعمل ايه؟ تقوم قايل له من غير كسوف على طول لو سمحت الصوره اللي في السي في بتاعتك دي غيرها. تقول لي ليه يا جاكسون انت بتتعبه وخلاص؟ اقول لك لا صدقني ده مش تعب، انت هنا بتختار تعرف منه هو شخصيا قادر يساعد نفسه ولا لا. بمعنى انا دلوقتي واحد لو بسعى ليا لنفسي هيبان اذا كنت انا بسعى ولا لا، هيبان اذا كنت انا عايز اعمل حاجه فعلا ولا لا لنفسي قبل ما حتى اقول لحد يساعدني. بمعنى تاني وهو ان انت لما تقول له ليتس سي مثلا انا والله بعت الصور بتاعه السي في بتاعك للناس كتيره ولكن كلهم بيقولوا لي ان الصوره دي شكلها قديم، وانت هنا بتتكلم في حاجه هو باعتها لك، هيدور على حاجه ممكن تتعبه السنه في حاجه هو باعتها لك او في حاجه هو بيقولها لك او في حاجه هو يعملها لنفسه في الاول قبل ما تسعى له انت. فده معناه ايه؟ ان انت وانت بتساله على الصوره تقول له هي الصوره دي قديمه، يقول لك يعني قديمه مش عارف، قال له بص احنا عايزين صوره جديده، روح خد صوره خلفيه بيضاء جديده لنفسك وحطها في السي في وابعتها لي تاني. هنا انت بتدي له الاختبار الحقيقي، هل هو فعلا هيسعى في ان هو يروح ويتصور صوره ويحطها في السي في ويبعته لك ولا لا. هنا انت بتبتدي فعلا تعرف ان كان الشخص ده هيسعى سعي زي ما بنقول ايجابي لنفسه ولا سلبي وهيتعبك معاه وخلاص. لان انت ممكن ناس كتيره جدا تقول لك نفس الكلام ده وفي الاخر هتسعى معاهم جدا جدا وهتلاقي هم اصلا مش بيخطوا خطوه لنفسهم وانت بتحاول تسعى وتساعد وتاخد من وقتك ومجهودك كل حاجه في حياتك علشان تساعده وفي الاخر هو اصلا مش حابب انه يساعد نفسه. خد بالك الموضوع ده مهم قوي والله العظيم. انا هنا بكلمك على جميع المساعدات. ليتس سي مثلا انت قلت له انك هتشتغل معايا واليوم معايا ب$5، حلو؟ طبعا ده مثل، بقى بحاول افهمك حاجه، افهم معايا ما تنشفش دماغك، افهم. المهم دلوقتي انا لو شغلته معايا اديته مثلا $5 في اليوم احسن ما اعدي عليه كل يوم اديله مثلا 50 سنت كبقشيش.
وتشوف ايه رايك لو انا عندي شغلانه مثلا تحب تشتغلها يا فندم. هيقول لك والله انا اصلا بشحت، فطبيعي ان انا المفروض ان انا ابقى عايز اشتغل عشان اقعد في بيت واقدر اكل واشرب واستقر. فلو انت عرضت عليه عرض شغل وجمعت يا عم فلوس من صحابك واديته الراتب لاخر الاسبوع مثلا ولا اخر الشهر، ولقيته ان هو بيشتغل فعلا، ساعتها انت ممكن تتعب معاه في انك تلاقي له شغل من غير ما هو يبقى عارف اصلا. مش كل يوم بتعدي عليه تديله مثلا 50 سنت ولا دولار على اساس ان هو بيشحت. Muhammad, Ahlan. how are you doing? Alhamdulillah. So as a business owner, who you will be interested to let him work with us? I mean, with you. As a business owner, As a business owner, who you get interested to let him work, or even if you test him for work, who is the most like attract worker to you to Jackson. be employed? Mr. Jackson. Nah, forget about me. I would hire him right away. Right away. Forget Hands about down, me. Not even thinking Forget about about me. my eyes. It's that. If you have someone like What do you mean? Like I'm looking for like a lazy or language okay. or if he's not good, what makes you saying that this guy is not good so I have to fire him? Sometimes we find employees that are amazing. But since we're in America, English is the primary language. The problem is they can't speak English, but the work ethic is there, everything is great, attitude is amazing, but they just don't have it. They don't have the English, I mean. So it's start with, if they speak English, like the basic English, they don't need to speak amazing dictionary words every time they speak. But if they come, like if they're possible, like you look for attitude mainly. If they have a great attitude, that's a great sign. And then just their work ethic, because sometimes they have a bad, and that's really it. If they're willing to learn, you're good. All right, thank you so much. And something else, please. Yes. What makes you saying that this employee must get fired? I have a saying. I learned this from one of my employees. He said, "Congratulations." Like if I ever have to fire somebody, just say, "Congratulations, you've been promoted to a customer." That's how you just let them go. No, but seriously, when you have to let someone go, I don't fire people for no reason. So most of the time, I fire them because they've done something or broke protocol or they just don't care about the store. And feedback is really bad. But it's very rare, but it does happen. Okay, last thing. I know that you you love to help others. Yes. For maybe getting job or whatever it is. So everybody ask you for a favor. Do you think all of them are good to do the favor for them? I've done a lot of favors, and a lot of people owe me a lot of money because of the favors. I lost a lot of. I lost a lot of money. No, but money is not important. Alhamdulillah, like from Allah. So if I give it away and somebody takes it, maktub, I don't need it. It was, It's not about the money now. It's about the concept. Like Yeah, but a you lot do of people your best. asking you for favors. A lot of Do you people think do. all of them? No, you do your best to dictate whether they're good or bad or whether they're good for it, and pretty much. But most of my employees, alhamdulillah, I trust them enough to where I give them favors. I do it all the time. But obviously sometimes their life I don't blame them because a lot of we live in the city. So a lot of people have a lot of... Because the purpose behind this video is how to know who is really priority of the favors to do for them. Like My advice I is... know the trick to know if... Before you say it, my advice... Okay. Is if you're in a position where you're good, alhamdulillah, like I am right now, do the favor. It doesn't hurt. Unless they're like, just do the favor. Maybe that favor would make them better their life or change their life. Because most of the time, people do stuff bad because they're in a bad position. But if they're in a good position, they usually don't do bad stuff. So that's my advice. All right. So not all of them deserve the favor. Yeah, not everybody deserves a favor. Yes. Exactly. How? But if I could, I would. All right. So the purpose behind this video is, I know that a lot of people asking you for favors. Not all of them deserve the favor. Agreed. Yes. Exactly. So the tip and trick of this video, how you know who deserve and who's not. That's a good one. That's a really good question. How do I know if they deserve the favor or not? Are you talking about my employees? Like Whatever. People I know. Yes. Maybe. Okay. Yeah. So in your space. I go off work ethic, like how they are coming on time. Like if I know what they're asking the money for, the favor usually is money. Like then and I know if they start big, like with a big number, hey, can I borrow $1,000 or $2,000? Don't do the favor. Okay. Do not do the favor, because you don't know. You don't want to take that risk. But I've done that. That's how I know. Okay. But usually just look at their character. We're Muslim at the end of the day, alhamdulillah. So if you look at their character, that'll tell you everything you need to know, subhanAllah. So basically, maybe the requirement is to make sure this guy is serious of what he doing. Yeah, you gotta just look at his character. If he's obviously, you could tell off the character, how they behave, how they treat the job.
And you're like, oh, okay, or how they talk to people. So then you just kind of like be like, oh, I, try to work around it. Just tell them, no, I can't give you that much, or and then test it out. Maybe give him a few hundred or something, and then go from there. But other than that, just look at their character and follow your gut. If you feel, don't do it. Okay. If you feel anything wrong, don't do it. Alhamdulillah, there's nothing obligating you to give your money or do any favors for anybody. Okay, last thing. I had too much talking, but it's okay. Last thing. This All right. practice for So away from workers, what if from a family or friend? How will you know if they deserve or not? If they're family and friend, Yes. How will you know if they I deserve or can not? tell you right now, always help them. Always help them. Always. Even they Even. not deserve. They Even. wasting your time, Even. your money, Because most of your my effort. okay, for me. Exactly. So What if one friend told you like, I need a job? Can you find me a and job? they always help them. If it's the first time, for you, always help them, no matter what. And if it's like if they've done something to you before, like it's happened to me, family members, then you learned, and then you just next time it happens, you forgive them, you move on. That's part of our religion, and then you just keep it moving. Pretty much, you just if they ask you for more favors and stuff like that, you Okay. just tell them respectfully, I can't, or no, like stuff like that. But always help any Muslim. You do not need to do like maybe practicing or a small test for them before you do the favor to see if they really need to help themselves before you help them or not. Yeah, because that's what I mean by always help them though. Because sometimes they just need to help themselves. You have to read the situation. Because I know a lot of people that in my family that bad stuff, and they sometimes want to change their life, and then they think money will change it, and no, that's not the case. Your habits, you got to start with yourself, change yourself, make yourself a little better. I'm speaking religiously, because everything follows after that. Once you get closer to Allah, everything will come, and then because Allah, everything comes from Allah. So, and then everything else will start to come, and then you trust me, nobody ever needs help if they're with Allah. So, and then Allah will just give you whatever you need. That's what I believe. So that's why I said just help people. If you have it, help people, and if you don't have it, help people to the best of your ability. That's just how it works. Alhamdulillah, that's our goal. All right. Thank you so much, Mo. You're very welcome. Thank you for the interview. You're very welcome. باي باي. Bye-bye. بص، في نهاية الفيديو ده خليني اقول لك على حكمة جميلة جدا، خليها ايه زي ما بيقولون حلقة في ودنك كده لحد اخر عمرك ان شاء الله، لو انت واحد من الناس اللي انا قلت عليها. خليك فاكر دايما ان المساعدة انك تمد ايدك لحد مش هو ده دايما اللي انت محتاج انك تعمله بس، انت لازم تختار بنفسك مين اللي انت تمد ايدك ليه اصلا، هل يستحق ولا لا. ودايما اسأل نفسك السؤال ده، هل الشخص اللي انت هتساعده هل هو اصلا مستعد انه يساعد نفسه ولا لا؟ هل هو فعلا ناوي انه يتغير ويشتغل على نفسه؟ لانك صدقني لما بتختار مين انك تساعده انت بتحدد مين اللي هينجح. خليها موعظه دايما في حياتك كده، الشخص اللي انت بتقرر ان انت تساعده هو ده الشخص اللي المفروض ان هو هينجح. المهم، وفي نهايه الفيديو استنى الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله، فيها موعظه اكتر وفيها حاجات اكتر تخليك ازاي تعرف انك تستقر في اي دوله في العالم مش بس في امريكا، وهديك نصايح كتيره جدا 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 من خبره اكتر من 11 سنه في الغربه. بعيدا عن الغربه الداخليه اللي انا عارف ان انت عايش فيها، ففي غرفه تانية خارجيه بتعلمك حاجات اكتر بكتير من اللي انت عايش فيها. فيد واستفيد ان شاء الله، ولو استفدت اعمل شير لحد تاني ممكن يستفيد باذن الله زي ما انت استفدت النهارده، وربنا يقوينا على فعل الخير دايما. ولو انت واحد عايز تعرف ازاي تستقر في امريكا، ما تنساش تتابعني في اكتر من 800 فيديو على اليوتيوب، هيفيدك جدا في كل معلومه ازاي تعرف تستقر بيها هنا باذن الله، حتى ان تحصل على الجنسيه الامريكيه وما قبلها باذن الله. نشوفكم على خير فيديو جديد باذن الله، ويا رب تكونوا في افضل حال. سلام.